Donner parole en Pite, c'est lui offrir l'espace des ferveurs extrêmes. Laisser parole aller, venir, aller virer, prendre feu de poésie, soubresaut de Milan, cadence de roman. C'est connaître la parole, naître à la parole, la bailler en créole, en français, en toute langue, sous toute mode, classique ou populaire, académique ou folle, en théâtre, tout bonnement. Donner parole en Pite, c'est apprendre à l'admettre inutile et sauvage, grandiose ou dérisoire, aérienne en vapeur ou bien lourde en pleine boue. C'est la laisser aller, voltiger par ici et dévirer par là, la laisser rebondir sur les rangs du vocal ou s'apaiser dans des silences d'église. Donner parole en Pite, c'est la laisser prendre langue aux musiques et tambours, aux plaintes de gorge et aux soupirs, jusqu'à ce qu'elle circule parmi nous comme trésor de chacun et bien commun de tous, dans une lecture de soi et de l'autre, de nous-mêmes et du monde. Donner parole au Pite, c'est reprendre la parole et nommer l'exister. L'œil grand ouvert, et sans que grigne la paupière, regard que rien n'offusque, impassible dolmen, c'en est fini de vivre à la Colin-Maillard. Il faut s'appréhender, se ressaisir dans le miroir du temps perdu. Les feuilles mortes des vieux livres. À peine hier enfant, allant grand air sur la grève, par 3 fois je frappais mon sexe avec un poisson vif, futur que j'apprivoise en cette investiture. Mais quand vint la marée nouvelle, vint aussi l'âge d'homme. À peine hier cette illusion, il suffirait d'un mot, lequel, pour échapper à la médiocrité, monnaie fausse de ma race, côté face à l'envers du pire, côté pile à l'envie de rire, aux éclaboussures de sang, l'espace d'un iota, aimé devient amer. Fatidique avatar dont rien ne nous console. On dit la saveur de l'amour, mais c'est par goût des métaphores. À peine hier enfant, allant grand air dans les rues, courant après mon ombre sur l'asphalte, à peine hier enfant, fléau fragile entre mon double et le soleil, l'heure bascule et le temps passe. Et puis vient l'âge d'homme. Il y avait le carnaval. Mon Dieu, tout ce folklore, où l'on oublie sa pauvreté, son indigence, où il n'est jusqu'à sa race même qu'on ne conjure à jouer farine, toute vérité que l'on farde, parjure. Puis vient le mercredi des cendres, procession diabolique et folie contagieuse, où tout entière la ville est dans les rues, dans le soleil, dans le vidé, pleurant de rire et riant à pleurer, riant des pleurs du lendemain amer. Quand on s'éveille comme au sortir d'un rêve et qu'il faut se remettre à vivre vrai, à vivre mal, fini le carnaval, fermez la parenthèse, on rentre en cauchemar. Cayenne est cette ville équivoque et bâtarde, édifiée tout entière pour le plaisir de voir. Toute une architecture de jalousies, persiennes, balcons et vérandas, et cela tout au long du jour, qui s'aurore à Chaton et tombe à Sépérou.
tout au long de la nuit, ponctuée, hachée, triturée de cris de chiens, de chats, querelles de bêtes qui ne s'apaisent jamais, au contraire, s'amplifient, s'exaspèrent. Et soudain, quelque part sur les toits de tôle ondulés, une chatte égratigne sa griffe et hurle sa solitude. Puis venait samedi, non pas celui de toutes les semaines, mais de toute l'année, le seul qui valut vraiment la peine, voire la pénitence d'être désiré, espéré, convoité, celui que les cloches tacites attendaient de toute leur impatience de bronze. Et il arrivait enfin, ce samedi Gloria, où l'eau était l'espace d'un tocsin purifié, sacralisé, bénite, l'eau du fleuve et l'eau du marigot, celle du puits et celle du bassin, celle qui dormait dans la baille, dans la terrine ou le baquet. Et ce n'était partout qu'aspersion, averse, éclaboussure, comme si chacun voulait éteindre en soi carême, comme si chacun de nous avait longtemps couvé le feu des brousses, des passions.